L'art d'être grand-père, 18e partie, que les petits liront quand ils seront grands. 5. L'âme à la poursuite du vrai. Cet enregistrement LibriVox fait partie du domaine public, enregistré par Bernard. L'art d'être grand-père, de Victor Hugo, 18e partie, que les petits liront quand ils seront grands. 5. L'âme à la poursuite du vrai. 1. Je m'en irai dans les chars sombres du songe et de la vision. Dans la blême cité des ombres, je passerai comme un rayon. J'entendrai leurs vagues huées, je semblerai dans les nuées le grand échevelé de l'air. J'aurai sous mes pieds le vertige, et dans les yeux plus de prodiges que le météore et l'éclair. Je rentrerai dans ma demeure, dans le noir monde illimité, jetant à l'éternité l'heure et la terre à l'immensité. Repoussant du pied nos misères, je prendrai le vrai dans mes serres et je me transfigurerai, et l'on ne verra plus qu'à peine un reste de lueur humaine trembler sous mon sourcil sacré. Car je ne serai plus un homme, je serai l'esprit ébloui, à qui le sépulcre se nomme, à qui l'énigme répond oui. L'ombre aura beau se faire horrible, je m'épanouirai terrible, comme Élie à Gethsémani, comme le vieux Thalès de Grèce, dans la formidable allégresse de l'abîme et de l'infini. Je questionnerai le gouffre sur le secret universel, et le volcan, l'urne de soufre, et l'océan, l'urne de sel. Tout ce que les profondeurs savent, tout ce que les tourmentes lavent, je sonderai tout. Et j'irai jusqu'à ce que, dans les ténèbres, je heurte mes ailes funèbres à quelqu'un de démesuré. Parfois, m'envolant jusqu'au faîte, parfois tombant de tout mon poids, j'entendrai crier sur ma tête tous les cris de l'ombre à la fois, tous les noirs oiseaux de l'abîme, l'orage, la foudre sublime, l'âpre aquilon séditieux, tous les effrois qui, pêle-mêle, tourbillonnent, battant de l'aile, dans le précipice des cieux. La nuit pâle, immense fantôme dont l'espace insondable épars, du haut du redoutable dôme, se penchera de toutes parts. Je la verrai lugubre et vaine, telle que la vie antisthène, qui demandait au vent « Pourquoi ?» Telle que la vie Épicure, avec des plis de robe obscurs, flottant dans l'ombre autour de moi. Homme, la démence t'emporte, dira le nuage irrité. Prends-tu la nuit pour une porte? Murmurera l'obscurité. L'espace dira, qui t'égare? Passeras-tu, barde, où Pindare et David ne sont point passés? C'est ici, criera la tempête, qu'Hésiode a dit, je m'arrête, qu'Ézéchiel a dit, assez. Mais tous les efforts des ténèbres, sur mon essor, s'épuiseront sans faire fléchir mes vertèbres et sans faire pâlir mon front. Au sphinx, au prodige, au problème, j'apparaîtrai monstre moi-même, être pour deux destins construits, ayant, dans la céleste sphère, trop de l'homme pour la lumière et trop de l'ange pour la nuit. 2. L'ombre dit au poète, imite ce que retient l'effroi divin, n'enfreins pas l'étrange limite que nul n'a violée en vain, ne franchis pas l'obscure grève où la nuit, la tombe et le rêve mêlent leurs souffles inouïs, où l'abîme sans fond, sans forme, rapporte dans sa houle énorme les prophètes évanouis. Tous les essais que tu peux faire sont inutiles et perdus. Prends un culte, choisis, préfère, tes vœux ne sont pas entendus. Jamais le mystère ne s'ouvre. La tranquille immensité couvre celui qui devant Dieu s'enfuit, et celui qui vers Dieu s'élance, d'une égalité de silence et d'une égalité de nuit. Va sur l'Olympe, où Stésichore, cherchant Jupiter, le trouva. Va sur l'Horeb, qui fume encore du passage de Jéhovah. Ô songeur, ce sont là des cimes, de grands buts, des courses sublimes.
on en revient désespéré, honteux, au fond de l'ombre noire, d'avoir abdiqué jusqu'à croire, indigné d'avoir adoré. L'Olympien est de la brume, le Sinaïque est de la nuit. Nulle part l'astre ne s'allume, nulle part l'ombre ne bleuit. Que l'homme vive et s'en contente, qu'il reste l'homme, qu'il ne tente ni l'obscurité ni l'éther. Sa flamme à la fange est unie. L'homme est pour le ciel un génie, mais l'homme est pour la terre un ver. L'homme a Dante, Shakespeare, Homère. César sont un trépied fumant, mais prétend-il de sa chimère illuminer le firmament? C'est toujours quelque ancienne idée de l'Élide ou de la Chaldée que l'âge nouveau rajeunit. Parce que tu luis dans ta sphère, esprit humain, crois-tu donc faire de la flamme jusqu'au zénith? Après Socrate et le portique, sans t'en douter, tu mets le feu à la même chimère antique dont l'Inde ou Rome ont fait un dieu. Comme cette Aison de la fable, tu retrempes dans l'ineffable, dans l'absolu, dans l'infini, quelque Amon d'Égypte ou de Grèce, ce qu'avant toi maudit Lucrèce, ce qu'avant toi Job a béni. Tu prends quelque être imaginaire, vieux songe de l'humanité, et tu lui donnes le tonnerre, l'auréole, l'éternité, tu le fais, tu le renouvelles, puis, tremblant, tu te le révèles, et tu frémis en le créant, et, lui prêtant vie, abondance, sagesse, bonté, providence, tu te chauffes à ce néant. Sous quelque mythe qu'il s'enferme, songeur, il n'est point de Baal, qui ne contienne en lui le germe d'un éblouissant idéal. De même qu'il n'est pas d'épine, pas d'arbre mort dans la ruine, pas d'impur chardon dans l'égout, qui, si l'étincelle le touche, ne puisse, dans l'âtre farouche, faire une aurore tout à coup? Vois dans les forêts la broussaille, culture abjecte du hasard. Déguenillée, elle tressaille au glissement froid du lézard, jette un charbon, ce houx sordide va s'épanouir plus splendide que la tunique d'or des rois. L'éclair sort de la ronce infâme, toutes les pourpres de la flamme dorment dans ce haillon des bois. Comme un enfant qui s'émerveille de tirer, à travers son jeu, une splendeur gaie et vermeille du vil sarment qu'il jette au feu, tu concentres toute la flamme de ce que peut rêver ton âme sur le premier venu des dieux, puis tu t'étonnes, ô poussière, de voir sortir une lumière de cet Irmensul monstrueux. À la vague étincelle obscure que tu tires d'un dieu pervers, tu crois raviver la nature, tu crois réchauffer l'univers. Ô nain, ton orgueil s'imagine avoir retrouvé l'origine. Que tous vont s'aimer désormais, qu'on va vaincre les nuits immondes, et tu dis, la lueur des mondes va flamboyer sur les sommets. Tu crois voir une aube agrandie s'élargir sous le firmament parce que ton rêve incendie un dieu qui rayonne un moment. Non, tout est froid, l'horreur t'enlace, tout est l'affreux temple de glace, morne à Delphes, sombre à Béthel, tu fais à peine, esprit frivole, en brûlant le bois de l'idole, tiédir la pierre de l'autel. 3. Je laisse ces paroles sombres passer sur moi sans m'émouvoir, comme on laisse dans les décombres frissonner les branches le soir. J'irai, moi le curieux triste. J'ai la volonté qui persiste. L'énigme traître a beau gronder, je serai, dans les brumes louches, dans les crépuscules farouches, la face qui vient regarder. Vie et mort, ô gouffre, est-ce un piège, la fleur qui s'ouvre et se flétrit, l'atome qui se désagrège, le néant qui se repétrit? Quoi? Rien ne marche, rien n'avance, pas de moi, pas de survivance, pas de lien, pas d'avenir. C'est pour rien,
ô tombes ouvertes, qu'on entend vers les découvertes les chevaux du rêve hennir. Est-ce que la nature enferme pour des avortements bâtards l'élément, l'atome, le germe, dans le cercle des avatars? Que serait donc ce monde immense s'il n'avait pas la conscience pour lumière ou pour attribut? Épouvantable échelle noire de renaissance sans mémoire, dans une ascension sans but. La larve du spectre suivie, ce serait tout? Quoi donc? Ô sort! J'aurais un devoir dans la vie, sans avoir un droit dans la mort? Depuis la pierre jusqu'à l'ange, qu'est-ce alors que ce vain mélange d'êtres dans l'obscur tourbillon? L'aube est-elle sincère ou fausse? Naître, est-ce vivre? En quoi la fosse diffère-t-elle du sillon? Mange le pain, je mange l'homme, dit Tibère. A-t-il donc raison? Satan la femme, Ève la pomme, est-ce donc la même moisson? Nemrod souffle comme la bise, Gengis le sabre au poing, Cambise, avec un flot d'hommes démons, tue, extermine, écrase, opprime, et ne commet pas plus de crime qu'un roc roulant du haut des monts? Oh non, la vie au noir registre, parmi le genre humain troublé, passe, inexplicable et sinistre, ainsi qu'un espion voilé. Grands et petits, les fous, les sages, s'en vont, nommés dans les messages qu'elle jette au ciel triste ou bleu. Malheur aux méchants. Et la tombe est la bouche de bronze où tombe tout ce qu'elle dénonce à Dieu. Mais ce Dieu même, je le nie, car il aurait, ô vain croyant, créé sa propre calomnie, en créant ce monde effrayant. Ainsi parle, calme et funèbre, le doute appuyé sur l'algèbre. Et moi qui sens frémir mes os, allant des langes ossuaires, je regarde les ossuaires et je regarde les berceaux. Mort et vie, énigmes austères, dessous est la réalité. C'est là que les Kant, les Voltaire, les Euclides ont hésité. Eh bien, j'irai, moi qui contemple, jusqu'à ce que, perçant le temple et le dogme, ce double mur, mon esprit découvre et dévoile, derrière Jupiter l'étoile, derrière Jéhovah l'azur. Car il faut qu'enfin on rencontre l'indestructible vérité, et qu'un front de splendeur se montre, sous ces masques d'obscurité. La nuit tâche, en sa noire envie, d'étouffer le germe de vie, de toute puissance et de jour. Mais moi, le croyant de l'aurore, je forcerai bien Dieu d'éclore, à force de joie et d'amour. Est-ce que vous croyez que l'ombre a quelque chose à refuser au dompteur du temps et du nombre, à celui qui veut tout oser, au poète qu'emporte l'âme, qui combat dans leur culte infâme les païens comme les Hébreux, et qui, la tête la première, plonge, éperdu, dans la lumière, à travers leurs dieux ténébreux? Fin de L'âme à la poursuite du vrai. Fin de L'art d'être grand-père de Victor Hugo.